Kenya ya itumnerega wose no eni county cheito no nationally chingencho nchiro kiragire bari bagutugambira obwenete gutumeka egere banyare gutubwatirani ase emeroberi yabo wose na ende meroberi eri gutokuna ritangane banyare gukora egento tokuruka public hearing mwate public hearing eminetina beka chiparasa chikorwe egera abantu baruwa maoni na maoni ayo asafirishwe mpaka agalyo nye Nairobi wose ne county igona chiparasa chiri abantu bakuburu naki egento nkeri tutegete gukora ntutegete tubeke birengera rigete igana umugabano itu nigarigerete iga inuna kimurigerete wose president yitergerete iga inuna kimurigerete bono public hearing parasa igento kende yakabere town hall Timatina kiora ageteba seke usi town hall meetings achiyumba kimesangirekano emesangirekano yechi town asa abantu bagocha unabona kere district ebwate town yengia nibwene tugutware gento keri twari kurukanie town hall aso mu council yomo ya meya uriyo mukoro agaikaransire kiratagete komira abantu baye nakubakwanira no ena asema ngana ali agakorikanire Christmas abantu babike ekwerende umutororo town hall boniga kiabeire tekeni ne county government hall yeri nera abantu bwenete gwanchiro anytime bintu binde byonse bitakire banda bayikaranso bakwanirana bakwana egere birengere byabo byanyara kubwatibwa egento kende gya gatatu survey eminetina naki digereria Lika ebirengera libiri obwate wose emeroberi eri obwate yeira asabantu omanye gukora survey omtebe ne ward yeniye bwata abantu banganayiga ngoki egente kige gukigokuna amangana ekiseme oli abalimu bake abayiboli bake abana bake omagote na kikonkonya gweta inche muntu ndi bwensi nkonyora ase chitown ase chipara ase chiemena kemebogani yokoragira yonkuba boni gento nkerekereiga nyichoreringo akero bakorire gente ke survey bareta survey ya informed decision making egento kende gyakane citizens abako kore gento ke korukune proposal for example abantu bakoimoka batebe wodi yito yabeire nene wase constituency iterene to propose a ward yeye enyare ko buturano ebagano abagaka amuna abantu be ward yeri engima ba youth abantu bari opinion shapers bayikaraza bakore proposal ekero bali kirbo kabayetasa abantu bamwe bayikaranza batebererani proposal ekere gogoikera muno mugavana wase gogoikera muno monene bwense niwo kuboli naki proposal abantu abantu bawukwana kwanyora mbari gete chigurubu goturumbuka chigurubu bakwane tamangana chigurubu bakwane tamangana abasainete ene proposal ebwate public participation when